La pizza è una passione, non solo un lavoro. Zapytaj się proszę, jak widziałem, gdzie idzie z tego, dobra? Bo ja nie mam wodu do tego. Jak widziałem, gdzie idzie z tego. A nie zrobisz mi do carpaccio? Jeszcze raz? A zrobisz mi do carpaccio? A gdzie masz skarpację? Do czego? Nie, no dla mnie do jedzenia. 8 i 3. Albo 6. 6 i 5. Żeby nic nie wypaliło.
15. Napoje na 7 ile będziesz miał? No to jest... Inaczej chyba nie mamy jara. Dobra, zapytaj się proszę, jak ja mam... Na ten stół macie napoje wydane, prawda? A będzie spełniał to i tak, to już nie tak. Już ostatnie dwie rzeczy zostały.
Byłam. Ten potrzebuje Marcin. Jak polarski.